Just fuck. I just saw Totsugeki on the goddamn chat. Guys, I think you guys got the wrong game. This ain't Guilty Gear. Like, on the build up to playing or witnessing the presentation that is Kazuya, that Mr. Sakurai-san will probably go on 40 minutes explaining the history of Tekken. I could just summarize the entire thing for you guys, as I have marathoned the entire series, plus Tag 1 and Tag 2. Tekken 7 is not in this because I own the PC copy. This entire series has led up to basically the bonding experience of the Mishima family and their tirades of throwing each other into volcanoes. Oh, and at one point space. It was definitely an interesting experience, not necessarily revisiting these games because the first Tekken game that I've ever played and absolutely enjoyed that just cemented me as a Tekken fan was Tekken Tag Tournament 2. This was the first game that I've played in the series. It was amazingly fun. I love the tag system, and I know that was not what Tekken is all about, but this is definitely the game that I absolutely enjoyed. It was a good entry point. I own the Wii U version, which is definitively the best version. Unfortunately, who the hell owns a Wii U nowadays? So most likely or not, you're gonna probably get the PS3 or Xbox 360 version, which includes less characters, no Tekken volleyball, and no Mario Party minigame. Yes, I'm not kidding, by the way. This game does have like a minigame mode, or more a Mario Party mode, where like there's a bunch of poison mushrooms, yellow mushrooms. It's ridiculously like chaotic. Is there an instruction manual for this thing? Oh, there is. Oh, okay. One of the rare like third-party games that actually includes an instruction manual. Tiny one. Holy crap. Limited warranty. You think I could still redeem that? This is not even an instruction manual. This is the warranty page. Oh, what is it? This is just what kind of instruction manual is this? But yeah, playing this has led me to eventually playing Tekken 7, and that is currently the most recent edition of the Tekken series. Otherwise, playing through these games in order was definitely an experience. I had some ups and downs when it comes to like going through the entirety series. For instance, playing the first two Tekken games, Tekken 1 and Tekken 2, was not a pleasant experience. It was absolutely mind-bogglingly difficult. It was one of those like early arcade games that try to steal as much of your quarters as possible, especially Tekken 1. Like, Jesus, this game is hard. I feel like Tekken didn't really like get into its strive up until Tekken 3. Why is the fucking PlayStation green? God, it's like the same putrid puke color green that's same as my green screen too. Oh, whatever. I don't care. Tekken 3 is probably the best PlayStation 1 Tekken game you can experience, and this is definitely something like if you want to like revisit old Tekken games, this is probably my go-to recommendation because this one establishes a lot of what makes the fundamentals of Tekken fun. For one thing, this one is the first one to include sidestepping. Major bonus, major plus points there. Yeah, believe it or not, Tekken did not have sidestepping at one point. It was trying to like basically mimic Virtual Fighter, including its bad parts. I should finally try out Tekken Tag Tournament 1 too. Like, I played Tekken Tag Tournament 2 a lot, so naturally transitioning to this game was no hard task in my opinion. Okay, this one's an interesting game. Tekken 4, I didn't really enjoy my time with this one too much. I think like most of the stage hazards for the game was a little bit too much, and I say stage hazards, but they're mostly like just terrain-based things. There's not really anything like Smash Bros. Like heavy like Poke Floats or freaking like Great Cave Offensive, like none of that bullshit. But most of the terrain I feel is a little bit too much. Like there's ceilings, there's like uneven terrain with like ladders and trees and all that. It wasn't the same like as the previous games where like it was either like there's a wall behind the opponent and you, or it's an infinite stage. This one I think tried to experiment a little bit too much, and in my opinion kind of failed at it. Tekken 5 was definitely a whole lot of fun. I think this is
probably the best one in the PS2 library. And by the way, after this is finally when when Tekken finally went multi-platform with Tekken 6. I own this for the 360, but it is available on the PlayStation 3 as well if you like. Alright, looks like Dan is ready to go. Can't wait to explain all this shit to him again. So I was still in the middle of like explaining my Tekken marathon for the build of Kazuya being in Smash, and I realized how kind of dumb the story is. So good timing for you either way, I guess. Yeah. I've been playtesting Tekken 3. Only problem is I'm working with some delay input because, you know, PlayStation Classic. Oh. Oh yeah, that game's on the PlayStation Classic. I forgot about that. Yeah, it was part of the initial release. Yeah. You can mod the thing, but even then you have to put up with some... I think the issue with playing on the PlayStation Classic is that they used the PAL version for Tekken 7, for Tekken 3 specifically. Yeah, that's the thing. It's also a European version, so you have to make do with what you got. Yeah, it's the PAL version is notorious for being 10 frames slower. So which is something you're gonna have to get used to. Mm-hmm. But like out of all the PlayStation Tekken games, Tekken 3 was definitely like the best one without a doubt. I think like Tekken 3 is the first one to really like include the fundamentals of what makes Tekken gameplay really fun. Whereas like the first two was more experimental or mostly copying from what Virtua Fighter had to offer. Oh yeah, they were just dabbling in the foot of 3D fighting games. I heard this was the series that pioneered the thing. It's definitely, or at least one of them. Yeah, it's definitely one of the series. If it's not Tekken, it's Virtua Fighter or Dead or Alive that like pioneered the 3D genre for fighting games. Well, really, they are the only ones that like exist nowadays. Without a doubt. Yeah, you could kind of count Soul Calibur, but like with Soul Calibur gameplay, it feels a lot more like faster paced compared to like the calculated like Tekken experience. Oh, I can tell there's a lot more going on. Yeah, the Tekken is not an easy series to get into, by the way. Like, it's probably one of the hardest like games to try to just even like figure out. If my experience was any indication, yeah, it's gonna take some time before I ever adjust to Tekken's controls. Yeah. One thing I'm really like kind of hoping is if when they're trying to like mimic the playstyle of like Tekken to Kazuya's gameplay for Smash, I'm trying to predict that like he won't have like a traditional like special button. One button is dedicated to his left limb, and the other button is dedicated to his right limb, similar to how Tekken plays. You know, I was talking with a friend about this, and I think they had this same exact theory in mind. Every button is indicated to, you know, a certain specific region. Yeah, and that's basically how Tekken goes, is like it's more lateral based rather than like your traditional light, medium, heavy, like that's in every fighting game. Yeah, it's like, how are they gonna replicate all of this in the Smash Bros. Format? It's definitely a lot easier to like replicate like 3D game into a 2D engine, so... Oh, it's starting. 2.5D. 2.5D, yeah. Alright, showtime. Yep, he's back in the office. いつものスタジオとはさらに違う広いスタジオを借りていまして、もうスタッフは非常に遠い距離で見ています。 Despite this, they sound a lot more louder than usual. 鉄拳から三島和也の参戦です。すでにダイレクトで発表しましたが、和也の通常技を改めて流してみますね。What you got for us? Yeah, there's no way he has like millions of special moves without like having that system input. That's my prediction right there, is that he has two different buttons dedicated to two different limbs. Just gonna have to see how this demo plays out. I'm kind of really hoping that in order to do the 10-hit combo, you actually have to input the same way you do it in Tekken.
これは鉄拳ですね。最初にその鉄拳を紹介しなければなりませんね。改めて鉄拳とは Right, sure. 1992 us know what we're dealing 12 with. 月にリリースされたアーケードゲームが第一 PlayStation 作 game footage. ポリゴンを使った Oh, wow, I think that's the first time Nintendo mentioned 両手両 PlayStation. 足を表す4つのボタンにより多彩な攻撃を繰り出します。最新作は鉄拳 All right. ナン Final バー Fantasy 7 was ですがタッグトーナメントなどの種類もあり、 those 実際のタイトル exceptions. はもっと多いです。 They're getting footage from the new stuff. Nice. いや、天の字が入ってる会社からかもしれません。これ海外でどう訳すんだって思いますけどその声によると、まさひろ鉄拳をスマブラに参戦させなさいと。いやー、そう簡単に言いますけどね。 I love how he's playing this off as if he heard that special calling. スマブラでは全く異なると認識しています。 Oh, you gotta represent Nintendo and Namco like that with Pac-Man and Mario. ゲームデザイン的にはジャンルごと別物です。 Of course, Pac-Man wasn't easy given. スマブラは格闘ゲームなのかといったよくある議論や区分の問題ではなく、ゲームの本質的にゲームデザイン論のようになりますが、鉄拳は間合いと技のヒット位置、上中下段の属性などで構成する間合いのゲーム。一方スマブラは高度や距離で差し合い、安全と危険が位置取りで変化する座標のゲームです。求められる身体能力もだいぶ違います。また例えばスタンダードなファイターにおける最も速い技の出だしを競うと、なんと5倍ものスピード差があります鉄拳の技を当てはめたファイターをスマブラのフォーマットに入れていくことはできます。だけどそれでは形だけ、真に作品を体現することにはならないです。普通に作っては残念なものになることでしょう。しかし無茶をトンチで何とかするのがスマブラのデザインです。深掘りをした結果、一つ良いネタがありました。鉄拳にはデビル因子という設定があります。デビル因子は和也の母和美が持っていました。文字通り悪魔の力を引き出せるもので、和也もデビル因子を引き継いでいます。 Actually, like displaying the family デビル tree. 因子は和美、和也、息子の風間陣にあり、平八にはない。参戦ファイターを平八にしなかった最大の理由がここです。また鉄拳7を見る限り、瞬時にあるいは部分的にも Yeah, that was my theory as why they included Kazuya and not Heihachi, because they wanted to include the devil gene in him. 空中ジャンプ、スマッシュ攻撃、必殺技などを You know, デビ I ルの get 力 that. に置き換えれば、スマブラでもうまくまとまるのでは Yeah, ないか。 just it has more more 考えた次第です。 opportunities for では早 moveset 速 potential. デビル化を使った必殺技の説明から参りましょう。必殺技は例によって通常、横、上、下の4通り。 Okay, so most like all the other fighting 例 game によって characters. カメラは開発用の特別なもので、バランスなどには製品版との違いが生じる可能性があることをお伝えしておきます。通常技はデビルブラスター。 Okay, so he does have デビル specials. カズヤを代表す That's る interesting. 高速で飛ぶビーム。原作ではいくつかの名前に分別されていましたが、本作では通常必殺技をデビルブラスターという呼び名で統一しています。 The question is that move blockable? Because it's unblockable in the actual games. Even more, how is Kirby going to replicate this? Oh my god, Devil Gene Kirby. Holy shit. Yeah, that moment when you realize this is what he's getting. Oh my god. そこで下入力で打ってみましょう。下方に打つことで低い相手にも当たります。 Okay, so you can angle it 同じ to. く上方にも打てます。これは不規措置などにどうぞ。空中で I see how this 少 works. し斜め下に位置の制御として I could get into that. Yeah. 空中でも少し上、少し下と打ち分けられます。水平に打ちたければ上に。出たら強い技なので、相手の反撃が通らないとみなしたらどんどん打ってよいです。特に相手に接近したい和也としては、相手から近づかざるを得ない状況を作るのは大事。ただ打っていいタイミングの見極めが特徴的だと言えるんですけどね。自分で使うにも相手にするにもよく考えましょう。もちろん反射できます。
Of course, it's a 吸収 projectile も after で all. きます。 Yeah, it does have his しまうことだ disadvantages. ってできます。 Of course, he can pocket the thing. 横必殺技はデビルフィスト。高速で殴り抜けるパンチです。遠くで当てても相手を弱く弾くだけですが、近くで当てると相手を殴り抜けるとともにダウンさせます。そこからの反撃をどうするのかがポイント。相手の大きさや突き抜けた距離、操作などにもよりますが、いろんなことができます。相手が空中にいる場合、これまた弾いてしまいます。 Alright, so if you're ever using this side special, better be ready to follow up with something. 隙だらけになってし Oh まい yeah. ます。 It's also very unsafe if you block 復 it. 帰に役立てることも可能です。上必殺技はデビルウィング。比較的シンプルな上昇技ですが、上昇高度が高いです。通常ジャンプは低い数やだけど、同じくデビル化する空中ジャンプ He doesn't have the moon jump in the first two games, so 到達できる高度。 So much for that. yeah. I was wondering because like Tekken's not really a platform 上 with 昇前後 fighters, は so 全身交代できます。使った直後は少しふわっとしてますね。そして割と撃墜にも使えます。出だし際 oh 強い。 Jesus, okay. Oh, ところで横必殺技と上必殺技は空中での技終了後に攻撃や行動ができます。必殺技娯楽化にならない。 Oh, ただし、 okay. 改めて横必殺技や上必殺技を使うことはできません。 Okay. 下必殺技はヘブンズドア。目の前の相手を Use 掴ん with で caution. 地面に叩きつけます。 Ooh, oh, it's a alright. スー It's a パー command マンがつい grab. ているので無理やり掴みや I すいです。 see. クッパの横必殺技と同じく相手を引きずりにできますが、相手より先にカズヤがやられることになっています。そして復帰力が高い okay, you can't- カズヤが The new 後に cannon side. 戻れます。 Yeah. また投げられ側の操作によって押し戻すこともできます。これ何もしてない。これリドリーが押し返した時。どれだけ押すかは互いの蓄積ダメージ次第。ちゃんと押し戻していれば蓄積ダメージが低い時に自滅を狙われることはないでしょう。なお空中の相手を掴むこともできるし、空中で相手を掴むこともできます。 I think that's like one of the few anti-air grabs you can 念の get. ためコンボというのはコンビネーション、連続技のこと。多人数戦では巻き込みによる撃墜を狙いやすいことも覚えておきましょう。そしてヘブンズドアは次に紹介するレイジシステムとも関係があります。蓄積ダメージが 100% を超えると、あるいは体力性の体力が4分の1を切ると Oh, 1回だけレイジという状態になります。文字通り起こった状態。 they brought back the rage system for Kazuya. この状態では攻撃力は 1.1 倍になります。それだけでも単純に有利。そしてこの際、特定の条件でレイジドライブという強力な投げを1回だけ繰り出します。動作はヘブンズドアに似ていますが、威力が段違い。方法は3つあります。方法1、掴む。比較的簡単ですね。方法2、下必殺技ヘブンズドアを使う。普通のヘブンズドアより踏み込み距離が増しています。方 Mm. 法3、昇竜拳コマンドプラス攻撃ボタン長押し。これは Oh, 後で command 説明 inputs. する大人剣と Yeah, I love those. There we コマンド go. 版のものだけは威力が Yeah, I believe Tekken also is like ボタンは攻撃ボタンでも rarely has command inputs, but Kazuya is one of those exceptions. レイジ状態は Had a レ hunch. イジドライブを使ったら解除されます。 Although this, like the shuriken input, I 時 think 間 is like his ごとに only よって解除 one, されることはありませんが、 aside from like maybe a Oh, dash dash alright. input. またレイジドライブを I see 狙って now. 外すとより速くなくなります。つまり掴みを使っているとレイジがすぐになくなるということです。狙うならちゃんと当てましょう。 Oh, he 最後の loses 切り his 札は rage if フ you ァイナル miss. ブラスター、デビルブラスターの Alright, so he's not going to be entirely busted. That's what I was worried about going into this. Yeah. That actually makes sense because in Tekken 7 you do lose your rage when you like miss your attack enough times. 言っています。日本語で。これそんなかっこいいことを言ってるけど、ピカチュウに対してもそんなこと言うんですよね。
扇状に広がるので Oh yeah, he only speaks in Japanese as well, which makes sense for the Tekken series. 反面 Much like the 最初 Final のチームが Fantasy ならないと reps. 発動しません Yeah. Although, like with the Final Fantasy reps, since like they have like established English voice actors, whereas like with Tekken, every character speaks in their native tongue. Alright, okay. Except get you for, there. with the exception of like Yu and Elisa, for some reason they speak Japanese, even though one's Chinese and the other's Russian. 次に通常技を紹介しますが、その前にファイターカズヤの全体的な特徴について解説しておきます。総合的には逆転性が高いファイターです。攻撃力は全体的にだいぶ高いです。手数で負けている場合もいきなり逆転したり最終的に勝ったりする場合があります。Got combos. ただリーチや攻撃 Yeah, that's the one thing that's getting me. Like, how are you gonna pull this off in a Smash Bros. scenario? だいぶ遅い方です。総合的には、手数の多さやリーチの長さ、空中戦で攻めてく Yeah, る he 相 seems 手に to は be like heavily rushed down character. 体重は重ため、これは吹っ飛ばされにくくて有利です。Yeah, let's confirm that he weighs like he weighs more than Ryu. ただ高さは他のものでも賄えます。竜やテリーと同様、ワンオンワンで相手に I actually want to see that, how heavy he is compared to the others. 後ろ入力の技を入れるときに便利。格闘ゲーム的です。Yeah, like much like any other fighting game character, they face their opponent in one-on-one fights. ダメージが少ない頃なら百列攻撃などを食い止めることはできるかも。Oh, okay. それより攻撃の一部に強いスーパーアーマーが発動する方が大きいです。ダメージは受けますが、相手の攻撃に割り込めることがあります。なお、原作になかったので、ヒットストップがほとんどありません。ヒットストップとは、ヒット時に少し止まる演出のこと。一通り説明したところで、通常技の説明に入ります。Oh boy. Prepare to remember like 85 billion moves. 原作である鉄拳のモーションを pull out the big guns そのまま実装し、必要なところを後で直すつもりで制作を進めましたが、そのままでテストしてみたところ、 Oh, it's playing Jin's theme in the background, I'm hearing. やはり攻撃の間合いや速度が異なりすぎて、ボコボコ I really can't wait to hear the music selection. Yeah, this is gonna be wild. I'm kind of really hoping for Infinite Azures to be one of the song lists. Just give it some time. 良いですよね。操作系統を他のファイターと変えています。まず L スティックの入力方向は8方向で考えてください。一部コマンド入力のようなものもあります。全ファイター I'm pretty sure these 8 inputs are directional. Yeah. ただ最初に言っておきます。原作もそうですが、全部の技を使いこなす必要はありません。得意な技を見つけ、そこから広げていけば良いと思います。なお、攻撃ボタンはいつも通り一つだけです。獅子に対応した Oh, 3つのボタンを I was really hoping 10-hit combo was like a combination buttons rather than just A. ボタンを連続で押すか You know what? That looks like something I could easily get into. Yeah, that's a very easy way to input the 10-hit combo compared to the actual games. 連続攻撃をボタン一つで手軽に繰り出せます。 You know what? I can comfortably put all my fears to rest. I could easily get into this guy. Oh no, it is playing Infinite Azures. Oh crap. There you go. Yeah, that's confirmation right there. Oh, it sounds like a remix version too. While dashing. Oh yeah, that makes sense. It is a... That attack was a dash input. 前に2回素早く倒して攻撃すると左かかと落としが出ます。 Oh, and then we actually have the dash inputs. Of course. 相手の飛び道具を跳ね返すことができます。 Oh. ここから Wait, can you do that against Akuma's like Hadouken? I need to test that out now. I wonder. Because like Tekken doesn't have projectiles, and then Akuma says hello. Oh wow, yeah, they replicated his moveset pretty well. Yeah, I made sure when I got into Tekken 3 that I check out all the different combinations you can do. This looks like a much easier implementation than I thought it'd be. Yeah, it's like every attack seems to be relegated to one button.
なお連打をやめれば途中で止めることができます。横に入れながら攻撃で鬼蹴り、相手を低く吹き飛ばす喧嘩キックです。ベクトルが低いので復帰力が低い相手に最適。Poor little Mac. リトルマック使われるというね。 Always getting the short end of the 印 stick. 象として Pretty ガ much. ノンドロフの突破集に似てますね。こんな感じだけど、実はガノンドロフの方がちょっぴり速いです。これ同時にやるとこんな感じ。斜め前下を入れて攻撃ボタンを2回押すことでかかと切り、2発当てれば相手を吹き飛ばします。1発で止めれば相手を浮かせるため他のコンボを狙うことができます。2発目はシールド削りが大きい特徴があります。Oh. シールドが割れなくても小さくなれば防御しにくくなるので、シールドされたら2発目まで出すのもありです。下入れ攻撃はねじり裏剣、前進しながら攻撃するので割と射程距離が長いです。姿勢を低くしつつ攻撃寸前にわずかな無敵も発生します。浮かせた相手には追撃を。斜め後ろ下と攻撃で体砕き、相手に尻餅をつかせることができます。単体で使うのは How would all 難し this いです work in が、 free for all? Because like you're no longer gonna be facing the opponent 後ろ during の those 攻撃 matches. で陣旋風。 Yeah, he's gonna be at a big disadvantage there. Yeah, like pretty much like almost half his moveset will be gone because of that. 出せればおすすめです。 Yeah, much like Street Fighter, this definitely feels like a character that's best suited for one-on-one. Yeah. 自動振り向きがない多人数戦でも出しにくいです。パッドを Yep, even they acknowledge this. ければ幾分出しやすくなります。後ろ斜め上と攻撃でジャンプサイドキック、逃げり、後ろに下がりながらのキック、正確に狙いをつけてくる小ジャンプ攻撃の迎撃などに使われることもあるかも。足が無敵になるものの、それ以上に移動が激しいスマブラではなかなか使いにくいでしょうね。下方向系は全部コンボ指導技になることを覚えておくと良いかも。これと真上初段ダブルアッパーの一発目は他の技につなげることが前提です。こんな感じ。次、しゃがみを絡めた技です。下方向ではなくてちゃんとしゃがみになってから入力すべきものですね。しゃがみ中に斜め前で攻撃すると螺旋丸採集、姿勢が低く長めの無敵時間があるのでカウンターに使うと良いでしょう。しゃがみ中真下に入れながら攻撃をするとシットジャブ。スマブラのこういう系としては遅い方ですが連打が効きます。相手の行動阻止の牽制やコンボの指導などに。しゃがみ中斜め後方で攻撃するとシットスピンキック、判定の持続が長い技です。牽制としてシットジャブとどちらが有効なのかは相手のファイターと戦法次第でしょうか。だけどここはスマブラなので原作ほどの有効度はないかも。そして特殊な入力ですが、しゃがみから立ち上がる最中に攻撃をすることで魔人剣が出せます。ガロンドルフの技の名前と被りましたが、これは魔人剣。相手を強くひるませる技です。いろんなコンボができますが、一番狙いたいのは横スマッシュ攻撃。相手や状況によって別の技にする必要がありますが、撃墜できそうなら大チャンスです。次にスマッシュ攻撃です。 Him crouching seems to be 力 dangerous. を増しています。横スマッシュ攻撃 Yeah, this stage is easily in the same field as Shadow Moses Island. Oh yeah. Well, with breakable. Oh yeah, because they do have breakable walls, right? Yep, you mess around with the stage a bit. Eventually, it's going to break. Yeah. 相当に大きいです。また接近しているとクリーンヒットになりません。遠目ギリギリ、拳でしっかり当てるのがベストです。Oh, so it has a クリーンヒッ tipper. ト時は今のように演出が入ります。スーパーアーマーがあり、相手の攻撃に割り込むこともできます。これは全てのスマッシュ攻撃はそうですが、スーパーアーマーの強さには差異があります。横スマッシュ攻撃は一番強い。上スマッシュ攻撃はデビルツイスター。文字通り相手を巻き上げるシンプルなアッパーで比較的発生が早く、攻撃力も吹っ飛ばしも十分。 Oh, even the ceiling's breakable 攻撃 too. 範囲は狭めですが、発生の速さ It wasn't like that in the original games. こともできるでしょう。
ダッシュで前を Well, 詰める here's the exception. Yeah. また床の上をかろうじて攻撃できる貴重な技。選択肢が少 I ないんです wonder よ if the ね。 ground's breakable too. 下スマッシュ攻撃はしきり包丁。 For the stage, I mean, specifically. コンボに使うのが Yeah, I don't think they'd go that far, but I'd like to see if they can pull it off. Because like in the original, like in Tekken games and this stage in particular, you could break the sides and the ground to expand like the stage. Ah, that's insane. Yeah. Of course it has a meteor effect. Everything has a meteor. I mean, why not? It wouldn't be Smash Ultimate without one. 攻防が続いた時に使うと良いです。なお、シールドを削りやすいという特徴もあります。 Damn. 次に空中攻撃。これは普通のファイターと同じく上下左右とニュートラルで5方向分です。少し巻いていきます。通常空中攻撃はジャンプナックル。 Neutral air? 比 Okay. 較的素早く出ます。密かにメテオ判定もあります。前空中攻撃は劣化脚。ジャンプの低さを利用し、主に地上戦で使います。リーチに優れ、地上攻撃をかわせて使いやすい。後ろ空中攻撃はジャンピングソバット。相手を吹っ飛ばしやすいですが、ワンオンワン時には自動で振り向くので少し使いにくいところもあります。前に打ちたいなら例によって後ろにダッシュしてから使うとか。上空中攻撃はライジングトゥーキック。コンボに使えることはもちろん床上の相手に有効な攻撃手段になることでしょう。下空中攻撃は破砕臭。急降下攻撃で相手を襲います。素早い空中制御ができることもあり貴重な技。そして着地狙いへのフェイントにも使えます。かろうじて追撃に使って復帰することもできます。狙うならジャンプの頂点か空中ジャンプの頂点から。それより下がりすぎると復帰は難しいです。次につかみや投げについて。投げはワンオンワンならカメラが Oh, so you can only get low enough. I see. つかみ攻撃はロップ砕き。時給は高めだけどヒットするまでが長く。相手の蓄積ダメージが低いうちは They're including a lot of music in this. 前投げはつむじ蹴り、吹っ飛ばし力が高め。 If that's the case, that's telling me Tekken's music lineup is going to be pretty huge. Oh yeah. 上投げがエアインフェルノという Is it gonna like beat Terry's 50 music tracks? Will we get that exact amount? Dude, that would be amazing if we somehow get 50 Tekken songs. 威力は低めだけど、特に低ダメージ時にはコンボに組み込みやすいです。そして特別な投げがあります。地獄門。斜め前、下、斜め前という入力後のつかみ。しゃがんだまま前に2回入れる Oh, よ so うな。it's kind of like a shuriken motion, but not really. 武器を入れ替えて相手を低く飛ばすので、崖際で知ら Oh, that's actually different from what like command inputs are usually. そして原作ファン This is coming from someone who doesn't make Kazuya, by the way, so I'm assuming that's his input for a command grab. 勝利剣コマンドというのは前、下、 Okay. 斜め前と素早く入力すること。こうからこういくような感じ。普通に昇竜拳コマンドを入れると風神ステップが出ます。上半身を無敵にしながら相手に詰め寄る技。 Hey, they brought back wave dashing, guys. Hello. あんまりひょいひょい抜けられる Close もの enough. でもないかもしれま Yeah, せん。 I believe this is a Tekken's equivalent to what a wave dash is. 風神剣。ダブラッパーのように相手を上に弾く技。単純に威力も高めですがコンボに向きます。入力によるダッシュと合わせて前進するので。 So the next time you see someone dashing across the stage, they're just trying to do a simple button input. 入力と完全同時に攻撃ボタンを押すと最速風神剣となります。出すのが難しいですが Oh, okay, so that's how they differentiate between the electric god fist and the wind god fist. コンボを狙えます。 I see. なお原作では入力受付時間が1フレームだったのですがそれよりは甘めにしています。 Oh yeah, you better. ステップ時にボタンを長く押すと Alright, pray tell. 強く吹っ飛ばす撃墜技の一つです。 Ouchie, コ ouch. ンボに組み込むのも有効。無敵が発生するので見た目よりも打ち勝ちやすいです。なおレイジ中にこれを出すと Oh no. 高いコマンド版のレイジドライブになります。
Entering range mode, and she's out of there. 封陣ステップ時に必殺技ボタンを押すと奈落旋風。 Oh no, you're using the B button 動 now きは too. 斜め前方入れの螺旋玄魔脚に似ていますが、 So they're pulling up some special moves here too. 浮かせてからのコンボ向け。奈落旋風は下から始まるので浮かせてコンボには向かないかも。しかし全身無敵で一方的に打ち勝てることもあります。 Oh, so good against going against 最後に projectiles. 特殊な見せ技を一つ。なんと横アピールが魔人列将剣という4連コンボになります。Oh, his Saiton is an 複雑な attack. ボタン入力は必要ありません。実用性はほぼ皆無だし、 Looks like Luigi has finally met his match. Yeah. ヒットしたら驚く技。 Except this one actually looks like it's useful. Actually, Greninja too. I remember his water taunt has some input. 一番強いです。当たり前ですかね。コンボに組み入れられないこともないですが、他の技の方が良いかなと。はい、以上です。これが格闘ゲームの個性だと思い、コンボ重視の側面を持つように作っています。 So in closing, this looks like someone I can comfortably get into. 実際には They definitely, With some exceptions. I feel like they might have like simplified it a little bit too much for his playstyle, but it is Smash Bros after all. Yeah, you can only do so much with a character like this. 開拓した方が良いですね。なんて格闘ゲームらしいんだろう。確実性がなくても当たるときには Yeah, they translate him very well. ただ多人数の乱闘に Yeah, I'm glad that ease of implementation process still holds strong here. 第三者にやられるので、単発の破壊力にかけた方が勝ちやすいでしょうね。Alright, Mishima Dojo. Mishima Dojo. Right. 多すぎなので長くなりましたが、ステージのご紹介です。すでに壁などバリバリ壊されていましたけれど、 Alright, show us what we're in for. 島道場、どちらかというと和也の道場ではなく平八の道場ですね。いろんなことがあった舞台。見ての通り、四隅が壁や天井で塞がっています。 Predominant stage for the entirety of ま Tekken. せんが、強い吹っ飛ばしや直接攻撃で壁や天井が壊れます。 I imagine fans are going to be right at home here. 安全だけど、 Yeah. 壊れてからは危険地帯です。なお、壁や天井へのダメージは相手の速度や重さに比例します。ついでに言うと、それらが壊れるときには受け身を取ることができません。全部壊れるとこんな感じになります。Okay, so the ground's not breakable. スクロールも追従しない Oh well. 密度感の高い戦いになる。 Oh, you can see where they are too. Yeah. なお、壊れた壁や天井はなぜか自然に治っていきます。 Yeah, just give it a little while. It'll repair itself. 中央には平八がいますね。立ち上がったり撃墜に反応します。なお、すり抜け床などはありません。I was kind of hoping it would be like King of Fighters where like there's multiple Tekken characters, but it makes sense that it's only Heihachi since this is his dojo. True that. 全体的に屋外になりますね。 I'll take it. ところで小ネタなのですが、相合い傘がありますね。原作をよく知る人ならわかる。 Yeah, what is that? Huh. Spoilers in a Tekken game. 今回は団体戦 Pretty tongue-in-cheek, would you say? チーム5人は火口に落とされた人々。被害者の会ですね。 Ah, yes, all of his many victims. Yeah. And of course, he kills everyone except for the main cast. Lomax seems to be the only guy in the fighters team that doesn't seem like he fits. Yeah, just get all these guys out here. What we're here for is Kazuya. Yeah. This is the true power of Kazuya. そこで使うか。ダメだね。Try to see if like any of the fighters he's fighting are like references to anything. Pit could be a reference to the Angel character. I forgot what her name was. Yeah. You know, I can totally see that. I don't know, Marth could be Yoshimitsu. Captain Falcon is... Well, that could be anyone.
斜め上から Min-Min? 嫌いだよね Min Min's probably shy you, most likely. あ、これ切った Actually, yeah, that makes more sense. 60 67おっといけない Yeah, I'm trying to pinpoint like exactly who. Oh no! He Oh, actually He lost! cost himself. 下手くそ This is a rare footage of Sakurai actually もう losing. 一回やらせてもらいましょう God. 外した Alright, take two. 途切れたアピール横ファルコンキック打ってくるんだよな。でもまあ本当はそれをちゃんと狙った方が全部通しちゃえ割れなかったな。おっと届かん。 Even the man behind him, the games himself has it rough. とりあえずこれ Oh, there we あ go. ーでも 49% も食らってる。1人目ですからね。あと4人。もうここはビール使いましょう。うまく避けるんだよなこれ。はい。 Impressive for Ganondorf. Oh, does the camera zooms in when he does a grab attack? 届かん。いや無敵だったかな。 I imagine that's more traditional for Tekken, I suppose. Yeah. They do that in Tekken. Thought as much. Ouchie, ouch. まずいねこれ。でもこっちの方が射程は長いんだ。知ってた？ダメだこんなことしてちゃ。 The CPs are not like blocking 早めの the laser デビル attack. ツイスターで。 Yeah, what level is he playing against anyway? よし。いい位置だった。天使と悪魔だ。ところがこの位置はとてもいいですよ。画面の端に近い。そしてこのマルスがね。遠慮しないよ打てるうちは。その打てるうちなんて本当は Very much spacing that out. さっき言った通り。お、ダメか。螺旋岩採集。岩採集。 There we Oh, go. and he's out. Alright. はいお疲れ様でした、無事に復讐ならずということで残念でしたね。 CP レベルは7でした。 Okay. Oh, Yeah, so that's relatively high. Yeah, but he had to like lower it for this presentation. いろいろ楽しんでもらえれば幸いです。以上です。 Fair enough. Yeah, that was pretty wild. Oh, here we go. Oh boy. 音楽の話題です。鉄拳はシリーズも多いので何百という曲がありますが、 Hundreds of このよう songs, に絞りま which し is た。 why we're including 100. Oh, okay, 39. 今回の音楽は Yeah, that's not as big as I thought it'd be, but that's still a pretty good amount. Yeah. 四半世紀続いているタイトルの一つですから歴史は深いですよね。ところで今回は勝利時のファンファーレをあえてなくしました。 No? スマブラ史上 Really? 初です。では対戦の時に勝った時にどうしたのか。 Yeah, what are you こ doing のように here? なります。 Oh, they used the announcer for Tekken. ナレーターの声で名前が読み上げられます。ちな That's み the にこの series 勝利は first. 鉄拳 That セ is ブン長 insane. Yeah. これが鉄拳5、6長。初代鉄拳長のポーズ。 Yeah, Tekken doesn't really have like a victory. 遅れながらカラーバリエーションもお見せしたいと思います。奇数カラーは火炎刺繍の Alright, let's see what 表 we 現を got. したのみ。7P は風間陣を意識したカラーです。偶数カラーはコート。 Yeah, I thought they Whoa. were in there. Oh my god, that gold one. Holy crap. 原作にあったです。 Nice. 鉄拳のカスタマイズってこういうイメージありますね。 Yeah, this reflects mostly what his カービィコピーはこんな感じ。 Oh Oh, my he's got god. that for his eye. Oh my god. There we go. 新しいスピリッツボード Kirby actually achieves the form of Demon Beast. ピック Yeah. アップされたのはペアも含めて10種類。この中の風間陣のスピリッツはレベル99にするとデビル陣に強化できます。Oh, Of course. alright.
ま Of た course. 平八のお題においてはすでに発売されている平八のミーコスチュームを持っていれば平八の姿に切り替えられますとミーファイターの話題が出たところで Oh boy. Okay. 新しく販売される What are you getting ミー this ファイター time? のご紹介です Alright, time for Lord Irving to be deconfirmed. Let's see. Alright. So far, like, all the Mii fighters recently hasn't really blown me away too much, so I want to see if this is Yeah, I it changes imagine things. Yeah, there Oh no, there they we did. go! Right It out is. the gate there is Lloyd Irving. Damn. I called it. I called it. And there we go. He's Oh, no longer well. there. Whoa, Oh, Skyrim? what's this? Skyrim? Is it? Yeah. Oh, Dragonborn. Oh my god. Of course, because it's an M-rated game, they can't legally, Oh, no! Oh, No! No, why would you do Dante! this? Oh, no! Oh, no! Oh, Ah, that is I upsetting. really wanted him to be in the game, no! Oh, Oh. no. Who else is next for the chopping block? Oh, Oh, Dante! hey! Wow! That's cute. Okay. Oh, he's deconfirming everyone. Includes music track too. Oh, that's lovely. Oh, and there's a monkey form. Wait. Oh, no. Nope. That was just a reference. Skin in the game, Yeah, I that was a like reference either way. to how That's Shantae cute. could transform into a monkey. Yeah, I thought for a minute, but Oh. yeah, that was nice. Oh man, Dante being a Mii fighter really disappoints me. Oh. Oh man, I feel for you. Oh. Oh. Well, at least he's represented in some way, I guess. いずれのものも Yeah, 癖が so 強い much とい for うか that. 単体でも参戦希望される系というか Yeah, スマ even ブラで he 使え knows ることに this. 驚きがありますねスカイリムの主人公の呼び名はドラゴンボーンにしました原作ではドバキンとかドバーキンとか言われることもありますが表記の揺れがなくて済むので Trying really hard to avoid its actual 契 origin. 約です Yeah. ドバキンとは原作のドラゴン語で竜の血族のことそしてシャンティは購入すれば楽曲が1曲追加され It ます makes sense that they would include We Burning Town, We Love Burning Town, and the soundtrack out of all the Shantae songs. Yeah, fair enough. Okay, when should we expect this guy? Tomorrow? Wow, that's relatively fast. Yeah, that's kind of common for like most of these presentations. It seems like they're always announcing it either today or tomorrow. Alright, least, some like, new 1 week amiibo. from Been now. a while since we've seen these. Alright. Alright, so what we got? Extremely fragile. Hey, Min Min. これです There we go. メンメンの Had a ア hunch ミーボの we'd サン see プ you ル at が some できてき point. ましたこれが出るなら時間がかかるでしょうけれど Okay. ファイターパスボリューム2のファイター登場も期待が They're 持てます finally doing Fighters Pass 2 for 任天堂が Amiibos. 三島和也のフィギュア作るというのも Okay. なかなかのおかしさがありますけれど Yeah, メンメ that ンの would ア be ミーボは insane ご to 覧の時 see. 期に発売予定です 2022. Oh, this 今 is ま gonna で be い a ろんなファイ while. ターやステージを Oh, 作 yeah. ってきました新旧揃ったさまざまなゲームを一つの作品に落とし込むのは個人的にはやりがいがある課題でした If they're holding off that far back, I imagine there's gonna be a lot more for Fighter Pass 10 2. 年近く Yeah. だいぶ長い付き合いですライフワークというのですかねしかしいよいよ次回がラストです延長もありません Aw. 披露するまでお時間いただ Oh, きます so が after this, then it's officially 今年中には over. 発売しますのでお待ちくださいチームは最後までテレワークで終えることになりそうですまずはそれまで三島和也を楽しんでいただければと思いますそれでは Alright, that's that. Alright, that wasn't too bad. Real, they showed a lot for Mishima. Yeah, that was pretty good. Looking forward to all this next Yeah. time. He's definitely gonna be an interesting like rushdown character. Oh, I'd love to see how he does in combat. See what the masses have to say.